ที่ฉันเป็นอยู่ใครจะรู้ฉันต้องกลั้นใจเท่าไรว่าฉันไม่มีสักสิ่งไหนที่พอให้ฉันนั้นได้อยู่ใกล้ๆเธอที่ไม่พูดไม่ได้แปลว่าไม่รักที่แอบรักไม่ได้แปลว่าไม่รู้สึกอะไรจะลองมองดวงตาแปลภาษาHi everyone and hello peeps, welcome back to my channel and welcome back to Darren's daily reaction video. And at this time, I'm going to do a reaction video for Tilly Bird's live session titled Would You Mind? So this is it. Before we continue this reaction video, if you're new on my channel, please subscribe and hit the notification bell and comment down there. So this is the first time I'm going a reaction for Tilly Bird. So I'm so excited to know this artist, so no more introduction. Let's go sing. Okay, Tilly Birds. Oh. Yeah. No way. Oh. No. Oh my gosh. Wait. ที่ฉันรู้สึกที่ฉันเป็นอยู่ใครจะรู้ฉันต้องกลั้นใจเท่าไรว่าฉันไม่มีสักสิ่งไหนที่พอให้ฉันนั้นได้อยู่ใกล้ๆเธอที่ไม่พูดไม่ได้แปลว่าไม่รักที่แอบรักไม่ได้แปลว่าไม่รู้สึกอะไรจะลองมองดวงตาแปลภาษาของดวงใจเธอคงเข้าใจกันสักวันเป็นไรไหมเธอมีใครสักคนรักเธอหมดหัวใจเธอคงไม่ใช่คนที่เธอเคยฝันไว้ His voice is so lovely. ไม่ใช่ใครคนที่คู่ควรรักเธอเป็นไรไหมหากเขาเพลอไป Guys, I love so much. I'm impressed on his voice. Like I just speaking. ถ้าเขาซ่อนไว้ไม่ไหวอย่าถือสาได้ไหมที่สายตามันบอกว่ารักเธอช่วยสิช่วยให้ Oh my gosh, I like it. ที่ไม่พูดไม่ได้แปลว่าไม่รักที่แอบรักไม่ได้แปลว่าไม่รู้สึกอะไรแค่เธอลองมองดวงตาแปลภาษาดวงใจเธอคงเข้าใจกันสักวันเป็นไรไหมถ้ามีใครสักคนรักเธอหมดหัวใจถ้าเขาไม่ใช่คนที่เธอเคยฝันไว้ไม่ได้ดี His voice is very high. ไม่ใช่ใครที่คู่ควรรักเธอเป็นไรไหมหากเขาเพลอไป Wow. ว่าทำอะไรให้เธ The อ note tone is very good. เป็นไรไหมถ้าเขาซ่อนไว้ไม่ไหวอย่าเธอสาได้ไหมสายตามันบอกว่ารักเธอถ้าวันหนึ่งเธอได้รู้
I think it's so amazing. เธออยากกอดกันไล่ได้ไหม เป็นไรไหมถ้ามีใครสักคนรักเธอหมดหัวใจถ้าเขาไม่ใช่คนที่เธอเคยฝันไว้ไม่ได้ดีสักเท่าไรมันไม่ใช่ใครที่คู่ควรรักเธอ เป็นไรไหมหากเขาพลาดไป Love it. ว่าทำอะไรให้เธอ They're รู้ very good. เป็นไรไหมหากเขาซ่อนไว้ไม่ไหว อย่าถือสาได้ไหมถ้าสายตามันบอกว่ารักเธอ สายตาว่ารักเธ สายตาสายตา I love it. Okay, Tilly Birds. This I just want to know what the name of on the left side artist and the right side artist. Okay, on my left side, this artist, his voice is very ballad, very love song singer, and the other one is on a pop ballad R&B. Their voice when it's sing together, it's complement. The blending is very good. I love the ad lib. I enjoy watching them. This vocal is very character, and when they join sing together, it's become magic. I love their performance, and I love watching them singing so amazing. So this is it. I want to do a reaction. I want to do more reaction video on this artist. Please help me on the comment section if you have any suggestion on their collaboration or their duet. So comment down there, especially the link, so it's easy to find. So once again, Tilly Birds, I enjoy your performance. You're a good singer, you're a good artist. I love it. And this is it. I hope you enjoyed this reaction video, and see you again for more reaction video on this YouTube channel. Thank you so much for watching.